Ala fai mai ai whanunga le lei o le ni fo i tai au fou, i le lofa maleanga le lei o le tua, i le ni fo i an se whareile le asu se fulu male ono le nei, ia o Januari lua fe lua sefo lima. Ia i le nei fo i as whareile le asu suma le ono le nei o Januari lua fe lua suma le ono, ia soi fo manuia le tanto atunuu, ia le iwhea ngai fo i le tangata malana ia ti ae. Te tātou whaftai ele lofa maleanga le leo le tua. Tātou tāpua inga i le nei fo i tai au. Sunga le whawhianga inga ia Reverend Fetu tiu malu matua. E kane sia me tisi ofisa i whane o lau. Si mai alfa whunganga male mai moa le tātou antunu. Tātou tāpua inga i le tua. Maia se tātou tapua i whātasi Samoa. Ho oe lava e te pule i le whaamawalunga o le sami. A sou ono pe au. Ho oe lava e lau ai. Amene. Tātou talo. Le anganga pa i ai. A fio maia lo mātou tapua inga o le a whaia nei. Ina ia whaia i le loto a toa ma le wha maoni lawa. Te wiso whaola mātou te ole ma te talo atu ai. Amene. O le a tātou vi atu i le vi inga o saunia.
tawina fiong pa ia le atua. Mo mai le fengeng tuai. Tusi perfecta Isaia. Lor matau po 5 matasi. A mata fai tau mai fai mua. Si fa ngata mai fai po ono. A fionga pa ia le atua. Fa longo maia ya te au. O tau o e tau sisi atu i le amia tonu. E ua sa ili ya Iova. I nā wawa ia i le papa na tofitofia mai ai o tau. Ma le ngutu o le lua na elia mai ai o tau. I o tau wawa ai a apara amo, lo o tau tamā. Ma Sara o le na whanaua o tau. A wā na au wala auina o ia au to o tasi. Ma au whamanuia ia te ia. Ma whaato te leina o ia. A wā e whaama whana ina siona e Iova. E whaama whana ina, ana mea whaatafuna ina o malava. Nā te whaia lona whanua lafu wā e pei o e tena. Ma lona toafa e pei o le whaatoanga a Iova. E maua ai le fia ma le oli. O le whawhetai ma le leo o le pesi. Whaalonga maia, ia te au ro nu ue. O utanga tae, wai mai, a o tautalinga, ia te au. O wā e alu atu le tūla whono, ia te au. O te whatu mauina foi, lau whaasinonga e whai ma malama o nuu. Ua lata mai le amio tonu mai ia te au. Ua alu atu lau whaoratanga, o 5 foi e whaamasino ina ai nuu. E whaatalitali mai ia te au o nuu tu matawhanga. La tau te toe whaamomoe foi i loo 5. I nā te pae ia o tau i le langi, ma vaai i le laro langi i le lo. A wā e mawai atu le langi e pei o le asu, e pala le laro langi e pei o le ofu, e whape nā lava o na oti o e no nofo ai, a o lau whaoratanga e whaavavau lava lea, ma le ami o tonu mai a te au o le ngausia lava lea. Talo lava lea nganga o le atua, whaapupula ma whaamala lama winga moni o nā fionga paia, a ia tū mau ia tirvi inga nei se o le whaavavau lava. Sina fe au mo i tātou le nei aso. Wau whirwhiria whai poe ono, e whai mamatua mo i tātou. Whapealon toi whai tauina. I nā te pae ia o tau i le langi, ma vaai le lalo langi i la lo. O wā e ma vai atu le langi e pei o le aso. E pala le lalo langi e pei o se ofu. E whape nā lava o na oti e no nofo ai. Au lo whaorotanga e whaavavau lava, ma le ami o tonu mai a te au o le ngausia lava lea. Samoa e lo atu nu pele. Au tātou uru whale i le nei aso fau. E toi whaamanatu mai e upo le profeta o Isaia. Ia tātou wawai lo loto i tua atu o mea whale lalo langi e letu mau. Ai mau i forfolanga a le atua. Tusi sa tātou whaitauina. Ua wala awina ai e le atua lona nuu. Ina ia mana tua lo na mea tonu, ma lona wha maoni. O winga ia, maonga karakter ia, e le mau atu i se teime. Po a foi suinga whaona po nei, e tu mau pea. Whai mai le autu, e whawavau le amio tonu a le atua. E whawavau le amio tonu a le atua. Ua manino le leile nei mau, o le amio tonu, o le alofa, ma le whaamaoni o le atua, e tu mau pea. E tu salava po le a suinga o soifuanga. O le malo o tamau a inga, ma sausaiete. O lo manino o le tusi faitau. Ua wala au mai le atua i lona nu. Wa ai papa, tofi ai oi. Ma le lua na eleina mai ai oi. O se wala au le nei e toe mana tua ai le wha vai o le wha maoni o le tua.
i le tūlanga o Samoa. E whaamanatu mai ai e tātou i o mana tua o tātou waa whaaleanganga. A inga, nuu, male atu nuu. Ua whaavai uma i le alofa tausi whea ngainga o le atua. O se wala au i taitai, ma le au whaingaruenga e meise a inga. Ina ia whaatu langa o lato o langa e tusa ma le poto o le atua. Sa ili i le ami o tonu ma le alofa muti muti vale e whai matu maanga tu mau. Ai leo ni fo whaapupu ma le tu mau. O le langi ma le lalo langi e le tu mau. A o le whaorotanga ma le ami o tonu o le atua e whaavavaulanga. O se lui le nei. E le ngata i le tupu wae wha le tino ma mea tō tino. Ai sili atu langa ma tū maanga wha le atua. O me ia e taitai ai Samoa. I suinga i vāo tangata le siu seo manga. Vāo e ka le sia nuu ma ainga. Ai meise le soifua wha le nganga. Toi wha fōwina wha le nganga. Ia tau lai i nu uma. E ka le sia ma ainga. I le ami o tonu o le atua. E tofo ina lo tātou whātua tua. Ia venga whale tino ma le mawhau whau na pōnei. Ai le lulu ina lava le ami o tonu o le atua. Wa wala au ina taitai ma tangata anu. Ina ia whaalia le ami o tonu tu mau o le atua. I pūlenga a oa onga ma le o langa whaaleanga nu. Whaale nu. Wa lui ina tangata tari tonu taito tas. Ina ia fausia a inga ma a mionga. I aso uma i lunga o le ami o tonu o le atua. Po le afionga pa ia e whaavavau o le atua. A wao whanau i whaamauni le atua. Ta talo ma whaalango ia te ia e mau tonu ai le lumanai. E pe ona whaamanatu e Isaia. E ui lava e pala le laulangi e peuse ofu. Ai le ngata le ami o tonu o le atua. E mawhai o na urufale Samoa le nei tausanga au le nei vai aso. Ma le mauti noa e whaavai i le atua e le esu ia lava. Ono Yesu. Amen. Tātou tano. Mātou te si iti ae, ma te pae o mātou mata i ate oi. Le papa e whaavavau, e le esu ia lava. Mātou te ofu i lau ami o tonu. Lau whaamasinonga tonu ma lau whaamaoni. Mātou te whaamamalu ina lau suafa ma vi ia oi. Ona o lau alofa e le ngata. Lele ie. Mātou te whawhetai atu ma lau tausinga o Samoa. Mātou te whawhetai mo mātou a inga e ka le sia taitai ma le atunu. Mātou te tarisa paia lau taita inga, lau puipuinga, ma lau alofa tu le noa. E ui ina suia le lalulangi, ai tu maupea lau afionga. Whawhetai ona ua e wala auina i mātou, e toe mana tua le whaavae o lau ami tonu. Auina lau anganga ia i mātou i tele o aso. Whapupula ina o mātou mata i lau afionga pa ia. Lau alofa tu noa ua ta pena ai le taulanga i lunga o le sa tau e ala ia Yesu Keriso. Au wā le whaoratanga ma le ola e whaavavau. I tu mau ia te ia nei se o lava i le whaavavau. Lele ie. Mātou te tau tino atu. Nisi o teimi o mātou whaalango ai i mea e le tu mau. O mātou le amana ia ai le lau ami o tonu ma lau alofa ia i mātou. Wha ngalo i mātou i teimi o le manatu whapito. I le whaalo ia te oi. Ia mātou whai unga ma le ngalo o au folfolanga. Wha mao mātou loto ma toi wha fau o mātou anganga. Ina ia mātou wola i lau ami o tonu. Le te mai. Au mātou urwhale le nei tausanga. Mātou te talo mo Samoa. I e wha malusia a inga ma e kale sia.
e tausia ma savavali I lou finagalo. I e taʻitaʻina o matou taʻitaʻi e pule ma le ami o tonu ma le faamaoni. E faaalia ai lou ami o tonu faavavau. I e puipuia lo matou atunuu mai le leanga uma ma foaʻi mai le filemu le loto gatasi ma le tuputupu aʻe faaleagaga. Fesoasoani ia I matou taʻitotasi e faatuatua I lou faaoletaga. E susulu atu lau malamalama ma ola e tusa ma lau afioga. Ia vea o matou olaga ma molimau e faapea. E faavavau le ami o tonu a le atua. O le matou tatalo lea e ala atu le suafa paia Iesu Keriso. Amen. E tumai o matou lunga manu I oe le atua tamā. Le file mu moni lou alo pele Iesu Keriso. I le manumafutaga ma lou lava agaga nei se o le faavavau lava. Amen. Whaafonga le tātou antunu ia I le nei fo I vaenga o le tai au I le tātou taulanga osi. Ma le tātou tāpo inga I le tua I le nei fo I awhia a I le nei fo I tai au. O le aso whareile. Aso sifumale ono le nei o Januari lua whenua se whanu ono. E ai le tātou tāpo inga le tua pe ona sauni am tāpena ina lana au ona. Le sunga I whawhianga inga I a fitu tiu malu matua. E ka le sia me tisi o fisa I whale. Ula whamanuia le tua I lau sunga I whawhianga inga me se whale tua. Ia ai me se fo I le ngā ruenga o tofi ai o tau. Ia po lau sunga whawhianga inga ma le whale tua. Ia I le ngā ruenga le tua. Vi inga o le tua e te warunga tua I le tātou tāpua inga ia I le ni fo I vaenga o le taia.
Number one. We are Puyalava. We listen to Radio 2AP on AM 540, FM 107.4, and 91.1. 2AP, the voice of Samoa. So fo manuia ma le langi e mama ia i le nei foi vaenga o le tai au ia i lo tātou wātu nuu ia le nei foi wa tātou o bia mai le nei asa fau ma le nei tai au fau ia o se asa e whapenao na whapopo i le soi fu ma le ola o le tātou wātu nuu ia e whapena ai o na whianga ia i matiu te mga ruenga ia e mese ai ia o whaiva foi ia ma whaatamasoari inga o le whianga ia i ma le tātou wātu nuu i le nei foi asa whareile le fai unga le nei fo I vai aso soi fo manuia e le tātou wantunu o ia mata mai lava i o nao si pa i o nei u whatalofa mau whalofa atu ia I au au na tutofia le tua I tai o e kālesia so se whanta whaita ulanga e fia I tutonu si o tātou wantunu e o lo whapena o na whawhale le malu ia I so se awhio anga wa lava le tala ina ma le asuina o le puna vai o le ola ia wa foi lo tātou ola whale nganga ma so tātou no fuanga ma so tātou ai foi lu mo le tua e wa e pe o e le fai mo I tātou le lalo langi nei ia e o lo o whapena ona tuli matai so tātou no fuanga ia ona e le fai mo I tātou ia le nei foi lalo langi Pamaloa tu foi te tai o le tātou watu no le fio e le fionga I le ao malu o le malo malana masiofo ia e mese foi ia o sui o fono sui tofia ia maula to foi fa le tua ia le mamalu I le tafotolu o le whainga malo Samoa le teitai o le atunu ma le kapeneta le fionga I le fongo fitalai ia ma le sui fongo fitalai ia e mese ai o sui mamalu uma ia o le fono au faitu la fono Samoa fape foi ia le fionga I le whamasino sili ma le presidente ia ma le official whamasinonga ia ma le afio ai o fionga I whamasino ia ma lo le soifo manuia ia ma le langi mama tupu matamali ia o whale tua matausi ia misi ai foi o le tātou watunu watoa o Samoa ma lo le soifo manuia sile nei o whopopongo le tātou poloklame Talofa Samoa I le nei fui tai au tai toluaina ma le mamalu si o tātou watunu ia I whaafiafianga musika sui whewhiloi ia o le whaasoa fo I o le tai au nisi o matao putal noaina ia mamaenga fo I ia a wale nofo sila fia si o tātou watunu a fua atu fo ia I whafo le tātou ofisa po le tātou potu whasalau nei ia o lova aia lava tulanga ia o le woso le la ia e le sa moli mawina sa palasi nei timu I le vaveau ia e vi ia le tua e o le nei lava o lo o te itai saunga le mumai lo o tou soifua lau le lei ia e mese foi ia o so matu wola vai vai tātou te vai malima tau tua le fina ngalo le tua ia e mese ai ia o le tātou te vai malima ia o wafu itiu te mawhaiva o te tofia I tātou ia tātou te ngālulu ai ma tau tua ai mo si o tātou watunu whatalofa atu I tinam te mama atutua si o tātou watunu o lo mwhai o na
maua mai a tātou Polokalame ia me se fo'i ia o le tātou au nanga le nei ale ala leo le si ufonga o le atunu ele ngata i Samoa nei ia o atunu mamao nei o tātou aingai o lo whapenao na ta ape ia iso se tu o le lalulangi ia me se fo'i le nei ke lope ia o lo sisi lava le whaamalama ia matilu mai ia mahalulofa mai si o tātou atunu ele ngata le tātou atunu ia o e kalesia o nuu ia me se fo'i nei o tātou ainga i Samoa nei ma lo le tautua ma lo le pale ma lo foi le folau le o tātou iai le aso se fulu ono le nei po le se fulu ono le nei o aso ia i le folaunga ma le savalinga si o tātou atunu ia i tutonu foi o le nei tausanga luafe lua se fulu ono lea ia tātou te iai foi ia le amatanga o tiu te mga haluenga o le nei vai aso le winga o le whamitalanga e moni sa o leva na amatalia nisi o nanga e mai se lava i pisinisi o company fala potonga tu maoti ia mai se ai o nanga lau tele ia mai la to lesa na o le vai tau lavo malolonga sa malolo ai ia ai o le nei ia o to ia e umanga luenga le nei vai aso ia mai se foi ia o le aso muli le nei ia o le te talo o talo sanga male ana pong ia asio tātou watunu Samoa ia o le anga masani lava sio tātou watunu ia i amatanga o so o si tausanga tātou te tuu i le atua ia le nei fo i tausanga i le folaunga ma le savalinga o Samoa ia i tūlanga fo ia whapenao na au whatasi i tātou ma le anganga o le tua ia tau mulimuli fo i le anganga o le tua ia tātou filifilinga ia ma o tātou mana tunatu ia ma o tau foi fina ngalo ia awa foi ngā luenga matiute ia wafeanga iai o kalame whanga solo lava ia le tātou wala leo ia e mese foi o le tātou Polokalame o le Talofa Samoa ia lea le awhaafonga le tātou watunu ia i tātou talo le tau fua iai tiu te mga luenga si o tātou watunu le urufale ma le urufafo mese foi ia o le nei foi ia sufareile le aso sfurma le ono le nei ia o Januari luafe lua sefulu ono usimael whafonganga le atunu tātou talo le tau talo tau mo vaenga uma o Samoa whamawina le ofiso le va ai tau le itulai a whalelima le tai au nei o le aso whareile sefulu ono Januari luafe lua sefulu ono winga o le tau au susua savili o le vaitu e lau savili mai matu i sae o lo ofiti ai pia Samoa ai pe itai o se vaenga o pe au mama o le ea whatasi ai au manai timu manai timu ngai matu o lo oanga i mali mai lunga o le atunuu fautuanga malapata inga o fautuanga mo timu mamafa o whaamarusia nei mo lau whanua uma o Samoa o fautuanga mo lolonga ua whaamarusia nei mo vaitafe ma no fuanga maula lalo e a fia ngofie. Talal tau mo polu vaenga matu i sifo falfapia manono sa e saute sifo ale pata sa fata si umu malefanga. Mole so e mamafa ti munga inisi o taimi whapea nei wina mawhai titili le awa uli. E whatau tau savili i taimi o ti munga. Talal tau mo savai sa e matu i sae sa le longa sa le aula matu i sifo a vawa sau fale alupo. Saute palauli lata mane yafu. E mamafati munga inisi o taimi whapena i wila mawhai titili le awa uli. E whatau tau savili i taimi o ti munga. Talau tau mo o ngā sami mga tei whale o Samoa whamawina i le itulai a whale lima i le tai au nei o le aso whareile se fuluono i Januari luafe lua se fuluono se i au lia le vai luanga o le poana nei. Winga o le tau au susua sa vili o le vaito e lau sa vili mai matu i sae o loo a fia i pea o ngā sami o Samoa. Fautuanga ma lapta inga. E leo iei se fautuanga po o se lapta inga foi o whaamarusia mo o ngā sami o Samoa. Mo le so o le aangi le vaito e lau sa vili mai matu ma se fulu i le 15 kilomita le itu la o ngalu mauma
e tasi tesi malelima i le 2 mita le maolulunga. Ngā te whale mo ngā sami i saute. Le angine vai to e lausa vidi mai matui sae se fulu le 15 kilomita le itu la. E tasi tesi malelima i le 2 mita le maolulunga o ngā lumauma. Tūlanga tala o le sewa inga tala o le tai. O le teimile nei o lo o sua tutu i le tai. Ia i le fuafuanga o le toe tolu minute le itu la se fulu ma le lua i le wauli o le so. O le APLL le tai o na toe sua le o le tai le itu la e le afiafi i le toe tolu minute le itu la e ono i le afiafi. O le toe PLL le o le tai le itu la ia i le po ana nei por le luanga le po. I le toe se fulu ma le 20 minute le itu la e tasi i le vaveao. Talofa atu tai o manuia toke lau. Talo le tau mo le atu toke lau saunia le official va ai tau i le itu lai ono i le tai au nei o le ase wharaile. Se fulu ma le ono i anuari lua fe lua se fulu ono. Winga o le tau o se vaenga o pe au mama o le ea o lo o afiai le atu to e lau. Vaenga i le tau mo to e lau se i au lia le vai luanga o le poa na nei e au aoa inisi o taimi manai timu whapea wina mawhaititili e iai. E feo lolo le malosi o saviri mai matu i se sae o le sami e si isi. Vaenga i ona tua atu o le a awaoa inisi o taimi manai timu whapea wila mawhaititili e iai. Greetings and Talofa, a very warm morning to Samoa, this beloved and lovely morning, Friday morning, the 16th of January 2026. Here is an update of your weather forecast issued by Samoa Meteorological Services at 5:30 a.m. Friday, 16 January 2026. Situation: a moist northeasterly wind flows remains prevalent over Samoa. Meanwhile, a trough of low pressure with associated clouds and rain to the north lies slow moving over the group. Advisory and warning: heavy rain advisory is now in force for all land areas of Samoa. Flood advisory is now in force for all major rivers and low-lying vulnerable areas. An update for Upolu: north-northwest Falefapia Manono, east-southeast Alipata Safatasi Umu and Lefanga. For today, period of heavy downpours and a few thunderstorms in the afternoon. Expect gusty winds during rain. For Savai, east-northeast, Salelonga Saleaula, northwest Avawa, South Falealupo, south Palauli Lata Neyafu. An update for today, periods of heavy rain downpours and a few thunderstorms in the afternoon. Expect gusty winds during rain. Morning marine forecast for Samoa issued on Friday 16 January 2026 at 5:30 a.m. valid until midnight tonight. Situation: a moist northeasterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. Advisory and warning: there's no valid advisory or warning for all marine waters of Samoa. North marine waters, and updates for today: northeasterly wind 10 to 15 km per hour. Waves of 1.5 to 2 meters. Southern marine waters: northeasterly wind 10 to 15 km per hour. Waves of 1.5 to 2 meters. Today's tide time for Abia, Friday 16 January 2026. High tide was 12 more minutes to 6 today in the morning. Low tide will be 3 more minutes to 12 midday or afternoon.
High tide will be 3 more minutes to 6 p.m. and low tide will be 18 more minutes to 1 in the morning, Saturday morning. A warm good morning to our Tokelau family and friends, and also our audience from Tokelau. Here's an update of your weather forecast issued by the Samoa Meteorological Division at 6 a.m. Friday, 16 January 2026. Situation: a trough of low pressure affects Tokelau. Forecast to midnight tonight for Tokelau. Cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Moderate northeasterly wind, moderate seas. Further outlook: cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Mai whaafonga le tātou atunu I le tātou talo le tau I le nei fo I vaenga o le taiao pei o nā saunia tāpenaina tū whātasia ea matuina mai a le tātou ofisa o le vaai tau ea I le nei fo I vaenga o le taiao a me se fo I o le nei taiao o le asiforeile ea fuai fo I tiu te mga luenga siu tātou atunu ea e me se ai ea o le talo le tau mo toke lau whātalo whātu talo whani toke lau o a mai o tau I le nei tai au fōu le asifu whareile ea tali tonu lo manuia mea uma ea ono le lofo le tua ea I lo tātou motu I toke lau manuia fo I mea uma I Samoa nei ea ua whapena lava o na iai tūlanga whesuisu ia ingo le tau whamalom whatalo whātu ea I le motu I sasa ea tutuila mamanua ea I lanu whainga malo ea meisei foi ea o le pa ia maulunga I le tātou motu ia I tutuila. Whamalo atu I le tātou atunu le usu tali tonu ia o tele na usu mai le to tele I tiu te mga luenga o le nifu ia sefareile. Vi ia le tua ia o tātou waulia mai le whaiunga le nei vaiaso. Tātou se sina whawhiwhianga le nei tai o mai al whawhiwhianga le nei. Ma nawai le o kisene mai a boasa masina para whafonga le tātou atunu. Ia tātou tala fōbe o na saunia ma tāpeneina ele vaenga o talafou ia mai vai whanua la wala leo si ufongo Samoa le tuipi.
tali tai Sofia lele ai lo tu ni mase oi lo wa so sana pula oi ambuia le ao ambuia le po Satasi na tele hamai loti no lo wana na malo fatua bai bai tafia falo so leo pero la sawi le mabea wa malo si ai lo utino ile ama ile mana oloto Talofa lavo talafou mai vai whanua. Ua ei whanua le whaatama soali inga le awhiunga ia sua Helen Woolwork na avea molo ia sili a le malo mo le whaatausanga. O le ewa whaailoa le pepo whaamtalanga mai le ofisa o le lo ia sili. O le asolua le vai asunei na whaia ele sauninga lotu whaapitoa mo le whaamawhaenga malana awhiunga ma ua whaafetaia lana au nanga. E pei ona sila fia o le susunga ia sua na tau fia i le tausanga i lua whelua se fulmaritasi. Ina ua mai ala whainga pālo te tele, ma le whaawa wina mai e le whaatuatua i le atua Samoa uatasi, o le tau ave ina o le malo. O le tausanga i lua whelua se fulmaritolu na whaatoa alo i ailo na tofinga, ma e manatua ngaruenga le leia lea whaitoa le atunu u, e le ngata i le whaamupu e ina o whainga mio tonu i whaai unga whai le whaamusinonga. Ai o le ilo ina fui o le sao ato atoa whaai unga whai le malo, ina ia tangia taita inga le lei. I taimi o whaafita o le te tele na tula i mai le whainga palo to le lua whelua se fulmaritasi, se ia o mai le taringa malo tele o le whanatanga taita i o atunu o le taupulenga le lua whelua se fulmaritha. O le whai masuyo sa mua i le whale whaamusino i Netherlands, i le whalasia o mta upu e te tau una tangia i whainga mio tonu, e peio a fianga le tau maisi, atoa i ma le whaata ape ino le palemene o Samoa le tausanga taluai, ni isi o vaenga te tele, na mawhai o na mai tauwina i le taimi, o lana whaulaunga o selo i asili o le hatunu u. Ilona samuli muli ilona ofisa na va aiai le amana i a tele o lona fusisina, e ila tauna o la tunga alu e whaatasi, mai i le nei taimi umi, ma e te le fo ilona sao i le fo ia ino whaafita uli tau i le sawa ino tina matamaitai ato ai mawhanau. E le ngata i lea ua ilunga le sao usua i le whaamau popoina o le sosa i e telo ia Samoa. Ua whaamanino e le whiunga i le komisina o le pūlenga o tine mu ma whaalawelawe e tutupu whaafose i. E le esere sawa whaatulanga ina mo taawale ale mamalu le atunu u. E sere sawa whaatulanga ina mo sa o lo whaonga ina i taimi o whaalawelawe. O le tasira nei o mata upu e tele ina fsiringia le toa tele, e mafua mai i le masalonga. O lo o iai taimi e whaonga se se i le au aunanga i la tō lo whaafua ina nei taawale. Taulava ina ia vavea ia la tō whemalanga inga, ai e le o iai ninga singa se o lo ave ina tu i nei sa. Ai pei tai wa sau noa tanu wasa, o lo o sila to o le au whainga adwenga i le whaatuna ina o tiute,
Ina ia aua nei tula I mai ai ni whaalawelawe I lunga o ala te tele au tau mawhai fo'i. E tari atu I isi whaalawelawe. Ma ole ai ai fo'i I se sawa I talawhia ngai e ona mo umia ina ia wawe ai ona o. Ngase I mauta ngase. E o lava I tāwale nei ia le ame mai e usta ia tula fono bomon le speed limit. Pa wana le me le nei im whaina ave le whamua mua ma ia ua tu ngamti ngai na le mai ia na whaongalo la ia leo pike ni e nua e te talo le malo le tunu se I usta ia vanga nei im whaiona ave le priority I le tāwale ave mai le wai nunga la wala. Ai o le tula fono ai le tula fono o lo o ia le po ia malienga ma leo fuli ne ia ave whamua le pēr atu lai tiu te leo lunga la wala ia o lai mai tawi natu langa na ai le ise speed ne li mete ese mai le whaonga e ta vale mai O le te talo fo I lea le komisina ina ia amana ia le tunu utemi uma whaalongo I ngai sa ini ina ia tua vanoi ta vale avinga singa se me ta vale fuimu e tu iti tia I fo I le so ona sawa pe a whaia whaingo fie fe malanga inga ina ua whaangau ina le awala I le taimi e le ngatau mu o whaalawelawe le sami o le ea e tā pāi lava le tautua a le ofiso tinei mu ma whaalawelawe e tutupu whaafo sei. O le afo noe le masina whau le afio anga o saina I le itumalo o whale ata wha. E toi ilo le mta upu o ia au nei o leo ia li e to o lua na molia e le mtanga winga o leo whale pui ma leo la toi fuata ina. I leo sa whainga taruai lea ua tā uai le ngua o le afio anga ma a fia ai luna ta ure leia. E peo ni sila fia o ila uanei e o fia ai tulolo o tele e tolu se furu male lua tausanga. Matanga loa, maunga lota palu, e wha se furu wha tausanga le matu o le soifua. Na o atu tala fau mai vai whanua ma whaia se wha tara noanga ma le tofi o le afio anga. Na ia tā uai le marua pui ngā saina mō na tangata. E o lava isa ua whaia e wao ia ai ni wha putunga te pulanga I pō. Lea e ono avea ma awala o le sawa tuwai o whala au whaasa ina I o lato lau whanua. Inga ua angia mai nunga o le. Ia me se fo I le saunga le. Komsinga wha. Ia o le yei ma sainga. E pei o le nganga ma le wha moe o le la ua le ngofo loa. Ia anga I do kausa I li po ai kong wange ke I ua alua ia makaudi o ia le kunga inga ke ua afia I fua le ma ave le fua pe afia fua ia ai ese mai kulango nga afia fua le ka fua le makongu ai le pe yango fai aku o makongu o makwade le kele o pulenga ma me nga fai fonga sa ngwa le alo ku konga ia me se fo ia le la ko lua ma le madu al farisaka la wai kulanga ia o maka upua ia pe ia kulanga o le fala u fasa inga kongol makongu ele alo fo il makongu o le fo wa ia kula fongo ele makaika inga ai kongol makofio angange E peo na ia tā ua o le ati lava ma le lau le whaasalanga ua mai o io I le tūla fono ua mai a fausia e li ima whaipule. Wa tu o te fo I le mtanga ruenga o tina ma te maitai ma tā pā ai se fina ngalo le whaamusinonga. Mo so o se isi e maua ua tangu fia, whaatawina pe whaonga ina fo I le marijuana. Aisa ma so o se fuala au e le whaatula fono ina. Whaasala I rungu a me kongo rungu. Ave le ofisa o leo. Yaki ma le lau kongo rungu. Whaakea ma rungu. Ia kulanga o lewa. Ia kuranga whaasalanga mesa mo me o la au whaasai. So se, e ofo ai so kulanga, e ofo I kulanga I o sawainga o ki ngā makamaika. Pea wa umanga, pea ngau whai ako re, wa umanga bakun mako kula fongo I kai. Mako e wadlevanga, nga saud kula fongo, a le fongo koe wha mamadu makalangoa. Inga ia sila fia lele ei. Kangaka ia me fo e fai mai kongole makong ia malama le I kulanga fa penga Na tā ua le pune nuu o tūla fono ma whaasalanga ua whaamautu e mō le saunga le mu o na tangata nuu
E o lava I winga I le tau pulea e mafua mai I le pulea te tau o le whaonga ino le awa malosi. Ua iai le sala tupe e awhe tā la mō le urua I teime e whaamauni ai, se I o I ne tupu so o ma whaasolo I le tawhi e sea. O le sawa ina fo ia so o se tina ma tamaitai whaapea whanau, ua iai le sala tupe lua awhe tā la, ma o nei winga I le tau pulea e mawhai o na tutupu mai, o na o le tango fia o fuala au whaasaina. E le ai ma se mea e maua ai, ngā le paua le kūlanga e ai, a whape ke alu whala o whasainga, ia longo winga e whai o le kauwalea, kauleanga I ngā ai, lou a inga, kauleanga I ngā ai, ia o mākua, kauleanga I ngā ai, lea kongu, me se o kongo loko whale, ia pole ku mālofo, a o le whaukuanga ia ma le anganga, a wakoe whaia ngā me, a e ngofoa o e ia ma whaalongo le iau mākua, ia mauskai, le ia se mea lea a fia I fua lo so I fua ma lo wolanga. O loo whaasolo so e suenga le mtanga winga o leo leo I le mata upu, matalia ai le whaamusinonga o e ua mōri atu, ai e le o malolo fo I pūlenga nuu, I le lato mata whaioi. I tala mai atunu mamau, ua taimua le ekalesia metodisi I fiti I se suinga fau, ma le leimo le soifua manuia o na tangatalotu I le maasina mua o le neitau sanga. Ua lipotia e le tio whaava malo New Zealand, e whai aio se polokalame e lea ekalesia o au I le atunu o fiti, e una I ai tangatalotu ai mai se whai whiawu, e tau whialoa le toe whaonga ina o le la au o le ava, I teimi o whiawhianga. O le whai unga le nei na whaia I le whanotele a le ekalesia metotisi, I le atunu I le tausanga wa tuanai, ma ua whinangalo ta itai o le lotu ina ia amata whaatinoloa I le tausanga nei. O le whaamue muenga ina ia te ea tui ngase e ono o iai, ona o le taumawhaina o le ava, e mātua ia awhia I le soifua maloloina, ua whautua ina fo I le te leo se taimi e whaaluina, e mafuta ai maa inga, taito o lua ma whanau, o tau a inga, nailo o le iai I whiawhianga ia so umo le soifuanga, e le languna I le mawhana whanau le lio o le a inga, a toa ma le a inga whaale nganga. O le alava whaata ita inga le lei, e tari tonu ta ita I o le ekalesia metotisi I le tunu o fiti, e mawhai o nafsosoani mō tangata uma. Ua whaalia se tasi o li poti ua whaasaralawina e le ofisa whaasaralaua au sitalia, ua whailo ai le isi mafuanga o le tele ai o nambu e a awhia I tangata, ona ua te le se vaenga o vau matua e tātu uina, ai o le vaenga tele leo le si umanga e tele ona tau tuufua ai lea iniseti, o lona winga hawhai e whaauau ona tātu umanofoia. O nā tangata o le a te le se avanoa e whaasanga tu ia I namu ma mimiti o la tutoto, lea e pei ona whaamaunia I le lipoti a se tasi o polofesa, I le Universite o Cornell I Amerika. O tā ua le taulanga o Rio de Janeiro I Brazil, e tusa ma le 5 salau ma le lua afe, maila whaatawhawha, le te leo se vaenga le vau matua wa tā tuu ma whai ai ni ati nae. Lea lawa mori mawina le pesi ai o whaamai e whiawea I namu, I tangata umo lo nonofo I lea vai a ai e pei o le whiwa puna hivi, o le whaamai le sika maisi. O le whiaule nei ua manatu le Universite o Cornell, e te tawuna sila fia I tangata uma, ina ia aua le so ona tātu wina la aua le vau matua, o loo whai monofuanga o namu, awa ua maua I suenga toto tangata soifua ua iai I tino o I tua I ngā namu ese e iwa. O le isi fo ilale nei mafuanga e una ia I pia polo keti, e whaasau I naile se umanga whaale nā tura ai maise I le vau matua. O tātou tala fōne nā mōle nei vaenga o le aso, manu te leina fuanga o whiangai ma siu tātou atino u.
Talofa lava talafou mai vai whanua. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe ma lau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi ma le tasi. Iwa lua tesi ma le tasi. Ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Maloto ina, o whea e usu po ia. Se au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mo i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vaitele, i le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te le lava, o te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. No ti e lo le i vaitele se i mata i e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei, vaitele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5 Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Puipuinga wa fiango le pesi ai le wha mai o le tenki fiba. Ia matua wha atamai no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Wha amamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pau ta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha amamala vai anga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le tenki fiba i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina, mo nisi whaamatalaga, whaapso ta intanga luenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Le whaaili wei kei la ui loa o le UP40 marani I pese tautaua o Ali Kenda. Lea ua sauni malaka mai Samoa, mo le natu whaafia fianga. I le aso tolu se fulu male tasi Januari lua, fe lua se fulu male ono. Whaia lea I le Apia Park. A wina mai e le company o le agency 43. Se kone seti musika I le na o mam, dad. Ai au fia I fo I mafua le maptanga mama dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau ka lena, mafua mamao ma le UP40 ma Ali Kembo. I le Apia Park. Januari tolu se fulu male tasi lua, fe lua ono. Na whaafonga le tātou atunuu I tātou talafou mai vai whanua ia mai le vaenga o talafou pe ona saunia tāpena ina tū whātasia whonga I nātu e le sunga ia matawaina I saako le vaenga o talafou mai vai whanua na wala leo nei le siu whonga le atunu silofia I foia le tātou atunuu nisi o vaenga ia manisi foi o mata upu ia o whapena ona te tupu ia o te tupu foi tonu si o tātou atunuu ia mesi ai ia o vaenga o fuafuang ma mau fo ia le tanto malope ia na whaafunga ai le tātou atunu I tātou talfou. Lam whai ona toi whaafunga le tātou atunu I le toi whasalawina o tātou talfou I le itula o le itula e malu I le tai au nei ia e pia whai tele I maua tātou talfou e whamalo whaatalo whatu ia I paanga uma ia mesi foi si o tātou atunu I le ni vaenga o le tai au ia pe afele na foto ama o mai a tātou whasele launga ia po le tātou por kalamele nei o le Talofa Samoa ia soifu manuia
ia I tinam te mama tutua I si o tātou atunu. Ia le ngata I Samoa nei mātunu mamau, o lo mafuta mai ai nisi o tātou malo si o tātou atunu, whatalofa tu ia ele toi lolo, ia lo mafuta mai, ia o le vamanu Teofilo, Williams, whampe mai, good morning uso, moli atu lo whaanga, mo si o wainga, ia I vai utai, o lofa le na, ia watu nei sini au sitalia, ia lava manu Teofilo Williams, ia manuia lo waso, whaafitai manuia foi le aso, lava manu I le nei vaenga o le taiao, eti lisiake, whape mai, good morning, whatalofatu eti, ia manisha malo le tunu mo le mawola ki ora, good morning to IPN TV9 malo le usu fatasi atu I au kilani le laumua New Zealand. Ete wati tapu manaya, have a wonderful time. Ia good morning ete wati malo le soifo manuia nisha le malo le tunu mafutu mai lunga le tatou Polo Kalame. Ia wape o le tatou Polo Kalame nei e o lomfaya na maua mai lo tatou atunuu. Ia ina I tātou ainga o lo o ai tau malele mai atunu mau. Ia o lofa penao na sisi lava le whaamalama. Ia maa lo lofa mai ma tautua mai na I tātou ainga I Samoa nei. Ia maisa lo tātou atunu. Ia pea na tāua tātou talafou. Nisi o mata upu foi. Ia ma nisi foi o vaenga sa talanoa ina. Ia ma iei foi a tātou reporti. Ia pea na iei foi. Le mai ai ia po le tawulunga I foi o le tautua ia a le foi sa se e mai le tofinga lo ia sili o le tātou atunu po le fionga I le Attorney General e le fionga ia sua ia a misi ai ia o lana tautua ia wolo foi le tautua le nei foi tamali ia I tonu si o tātou atunu ia I vaenga foi sa luta I foi le tai o tūlanga o ngasi a malo tātou te leto e tala noa. Ia ai o vaenga ia pe I longa I foi nei foi a taitai. Ia malatou foi sao tāua sa vai malima e tautua ai lo tātou malo fa malo atu sua. Ia I lo tautua foi le nei vaenga. Ia mala foi tau sanga I fia na e tautua ai mo sio tātou atunu. Ia mesi ai. Ia o mata upu ia pe foi ona fianga ai ia male tatu vaenga leo le tinei mumu fa lave tupu fa fose o manatua o le fatua e le tele o ngā luenga le tatu malo ai pe o nanga lau tele ma o nanga mana o mia ia le ta ua foi lele mo essential services le ana tawalunga pe na malo lo le tawalunga o le malo lo pe na malo lo ngā luenga le tatu malo ia ai o nanga lava ia sa mana o mia I taimi uma loa sulfai tu la fitu aso le vai aso a mata mai lava le fai unga le la tau sanga fanga solo mai lava le amatanga o le nei foi tau sanga ia le foi wa mata le fo launga Samoa ia o lofa pena lava o na tau tua ia pe fatino ina le au nanga a le tatou vaenga o pulenga o tinei mumfa lave tupu fafuse I so se au nanga e tali e tuai ia I tulanga o whalawelawe a wai tātou te le mai loa ia tulanga e ono alia e matutupu mai e foi whalawelawe wai tātou te le I loa awa peo le mauwale al vaenga nei a le pulengo tine mu tātou te le lole 5 minute o lumanai po le 10 minute o lumanai ia o le tātou soifuanga po le tasi se kone foi ia o te le loa lau sa valivali atu pe sa valivali atu fafo pe te angai se mai malue ma le maota po le lawa ia ai tupu me se fala velame ia a ole e tali ia le tātou pulenga o tinei mu ia ma fala velave tupu fafo se fa malo atu ai ia le fionga I le komisina le fionga ia tanu vasa ia me se foi ia o le tātou pulenga ma le au whainga luenga ia o le tinei mu fala velave tupu fafo se fa malo tautua malo foi ngā lulue fa malo foi le matanga luenga o leo fale pui ma le toi fuata ina ia o le si foi na o nanga ia e leo malo lo foi tulanga o le tautua ina o si o tātou watunu le foi na tātou moli mauina ia le tātou tal noa nila I vaenga ni o le matanga luenga por pito la awa le vaenga leo mfale pui le foi na maua I ripoti ia manisi o famtalanga mai le
asona nafi le foi na ye ni si o so fa inga a leo le ana fatino ina ya inai le tato wa free marketi ya isavalalo ya pol tato falfatal pasi manai le falei marketi o ia ya fa malo to i foi le fionga i le sui komisina ya male tato pulenga male tato mtanga luenga o leo ya ele o malo lo lava mantua pe ole fama mafa lava le male tulanga ole fato fala inga o ia le teita ia le tato watu no male tato malo ai mese si o tato watu no tam fai e tineia ma ave se le solinga tula fono le nei o le fala au fa saina ya po tulanga o le tulong nei tai o le aisa male marijuana ya le ala tato lo ya pe o le sile no fuanga le wa matua i tu ai lava leo ya tanto mtanga luenga leo ai me se foi ya ole fionga ile komisina sui komisina ya malta ita yo le tunu fa malo to Filipito la awole mtanga luenga leo le foi na tato moni mawina na tu ina mai foi lunga ya ila to foi ya le na to e fanga solo ile si o fa inga a leo pe na yele fa inga len fatino il moteli sana fai ya le foi na ta ua e tatu Talofa ile nei vai aso ya ole tulanga whanonoa ya wo oi tupulanga Talofa tulanga foi fai lava sina la iti te leo i la toule na pea e fua iai i tausanga o lesi sfulu valu sfulu iva lua sfulu anga i le lua sfulu lua sulu lima e matoa telefoi o i lato ia wo maha tutua fo i lele ia e whaftai le matanga luenga o leo ia le tautua wa o vaenga nei a tatou tilo fo tatou matamata ia tatou mai tau fo i atunu e mamao o le leo ina o mea nei o fuana au fansaino e tatou tal noa e tau faole o la pe oti le winga o famtalaga ia o le a mai ia whamaumongo fo ia leo e mauai ma mo meola au malosi o utu tau ia o vaenga fo i e le whatanga ina i tono seo tatou watunu lona winga e matua i whainga tā le ngā luenga nei ali imalo le malo ia wafo i la le tatou te le i loa pe e te alu e whaile ngā luenga le ia pe le raid whaile raid ia e loa toi tulong nei tau whai e ni tau ngā whanga ia mantua foi ma sila fia fo le tatou watunu ni te wo se po le tausanga e len tea po le tausanga yo natua atu la foi na mau wele so i fua se te sio i malo le malo ia ono le nei foi fa la velavi o le tamo fai lava e tafi e sea le solinga tu la fono le nei o le iai o le atunu ia masio tatou watunu ia i tūlanga le nei o fuala au whasaina wha maloa toi foi e le fionga le minister ma le tatou mtanga aluenga ma lo foi tautua ia le whaingo fie foi le latou foi ngā aluenga ma le latou pito la au ia e peo nisi na vaenga leo wa ali ai mai foi ia i tutono o sio tatou watunu o lea na maua tulunga o penga tu whailangi ia leo te vai atu foi lea ia i reporti mai le tatou motu i se sae ia i le tatou vaenga foi leo le KV said po le ala ata foi lea le tutuila o le so leo wa fatino ai le avo le filo inga ia mo le whamoe foi lea le awai e toi le teita ai o le atunu ia ma le tatou au malanga ia i le motu i tutuila le ala e fatino mai ai ia pe o le motu ina mai ia le report ia o le tau o le vasa ava ceremony program no winga le ava o le whawhiloa inga i e whawhiloa i e foi ia mantua o le malanga leo le teita i o le tatou watunu ule na ta ua i le whiloa inga ma le vasenga tustala i le asolulu o se tūlanga fui le o se cable le saula lo sami ia mawhapena lava ona o se tūlanga ia whatuma wina le leio o le au nanga tau teknolosi i tu tonu seo tatou watunu
ia o lea lana lea awai atu ai le fionga i le taitai o le atunu le fionga i le palemia na aulia na mali atua le botea polante Valfosi Schmidt ia o le fionga i le minista o fisota inga famtalanga teknolosi le fionga i anga seata ia misi foi le ofisili o le mtanga luenga o fisota inga ia o le failo tusi al kabineta po o le ofisili ia o le mtanga luenga o le palemia ma le kabineta le fionga i anga fili misi foi o sui komisina o leo ia o vaenga foi ia o le tamu fai lava ia e mawaa ma malosi ia le tatou so'otanga lenei ia ma le tatou motu i tutuila faamaloa atu ai e le fionga i le taita'i o le atunuu lenei ua tolua 15 minute ia ona tale o le itulae valu se sino faafifiaga o le taeao toliu mai fauau lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa faafifiaga me le penina o tia fau ma vi'ivi'iga ia o tia fau ina ua tolua 15 minute ona tale o le itulae valu. Fai pule fa malo, olo tofi ole toto mane fue, ole le tu malo, fa fe taimo au la ngalue,
O so leo whātau waa e whai masui e sia ua manga maso o se tau lea le au tau tua i alona whanga. E leilo mai e Beyoncé, le whai ngatau le nei o langa. Leo sui le tai au puma le hamo, e asi nai me whawhanga. Fo i me whawhangu lau tamatui o le laa i le maa umanga malia i le langa langa maa awai le i malama lama. Taunu tui uta, sia i mua mua mea ngau ia. O koko o talo o popo o vai, o kase le manuia. Se i male se fululua, whapapa i le fia fia, mai maua i tutau na whatau i whangu pia. E lau o fionga, o le whanonga mai, o le aso manatu, whai mai saufika, whai mai le tusipaia, o le asana e whaia, e tato te oli ma fia fia iai. No! Ua amatau le lafo, e le te atu le pongisa, e se i whai se ngalu e ngā, manua le ina mua e ave o le la. Ua amatau na sina sina i fole a fui le palapala, ai whai nei mea mala le fia fia. Pei se ata wha solo, ta amilo i si fau. Leo wana ngau ia utalo, whai male salanga tau. O unei talo talonga i e whai te talalo na soa tau, ai se i o mua i na pingi e na whanau. Ua o tomana tu, pesa o ia nei talo talonga, pena sili e o na o moilua, whai sau malolonga. Ala mai le pili a ki tu, ile le na mosita alonga, pe o solo ile pasi, ile mai sali lalonga, e lau fionga. Le whanonga mai, o le aso manatu, whai mai saufika, whai mai le tusipaia, o le aso nai e whaia, e tatou te oli ma fia fia iai.
Savali valley means go for a walk. Tell it out, tala means too much talk. Talofa Samoa means I love you. Take it easy, fine, Savali valley means go for a walk. Tell it out, tala means too much talk. Talofa Samoa means I love you. Take it easy, fine, Tinemana means pretty girl. Ta'amilo milo means around the world. Whisper to me means muso muso my. Oh your way means my oh my. Go for a ride, theater avale. Stay at home means no for ilefale. The IOS tupe means no more money, much trouble means lave lave. Tausinga ai tia o sifia tui o tosia yo tamaiti ma fa felesi a fai mai o lo tolu a malona ai ngale ai se tausinga noka wai aule anga noka noka watele lo pusha noka Ita
mai mai. Loka, sui nei loa e noka. Loka, sui nei loa e noka. Sui nei loa e noka. Le whaaili rei kei laui loa o le UB40 marani pese tautaua o Ali Kemba. Lea o sauni malaka mai Samoa, mo le natu whaafia fianga. I le aso tolu se fulu male tasi Januari lua, fe lua se fulu male ono. Whaia lea le Apia Park. A wina mai le company o le agency 43. Se kone seti musika elena o mam, dad. Ai au fia i fo i mafua le maptanga mam, dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UP40 ma Ali Kembo. I le Apia Park. Januari tolu se fulu male tasi lua, fe lua ono. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe ma lau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Wala au nei loa i le telefoni. Walu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Arriving at the shores of Samoa for an exclusive one-off concert is the internationally acclaimed, award-winning reggae movement, UB40 with Ali Kemba. Brought to you by Agency 43, this is the great Ali Campbell's first time in Samoa. With hits like Red Red Wine, Maybe Tomorrow, and Here I Am Baby, it is a day of sing-along session for the entire Ainga. UB40 with Ali Campbell will go down at the Apia Park Arena on January 31st, 2026. Now mark the date, extra spot, keep an ear, an eye, or maybe a finger for more information to come. UB40 with Ali Campbell, January 31st, 2026 at Apia Park Arena. Here I am, babe. Come and take me. Here I am, babe. Sau le vavea o se iangi maia Pula malo si mai fuki le fetua le aniva O au ngā solo E ai mapua o toa Sau umalu whaaola tutunga Talofa le tangata o la masalo salo Le vevela o le toto ua le mawhai ai o na ngalo Le tali masani o oia i se aso ua pa ato sinai o lo umanao Mawhau ponga wa whelanu lanu a i mo le tama i tai Fa'alo tu tele una ole taimine I mau Ne I e fesilingia O so ufa
tangata o la masalo salo le vevela o le toto ua le mawhai ai o na ngalo le tali masani o ia i se aso ua pa ato sinai o lo umanao mawhau whaunga wa pelanu lanua i mo le tama i tai Whawhiwhianga lava ia ma musika sui whewhiloi tei tolu aina ma le mamalo si o tātou wātu nuu. Ia ile ni fwoi vaenga o le tai au ina ua tātou no fwoi le itu lai valu. Ia o le toi whasala wina o tātou tāla fau mai vai whanua. E pe ona samni ama tāpena ina e le sunga ia matawaina isa anko. Talofa lava talafau mai vai whanua. Ua ei whanua le whaatama soa li inga le whiunga ia sua Helen Woolwork na avea molo ia sili a le malo mo le whaatausanga. O le ewa whaailoa le pepo whaamtalanga mai le ofisa o le lo ia sili. O le asolua le vai aso nei na whaia ele sauninga lotu whaapitoa mo le whaamavaenga malana whiunga ma ua whaafetaia lana au nanga. E peo na sila fia o le susunga ia sua na tau fia i le tausanga i lua whelua se fulmanitasi. Ina ua mai ala whainga palo te tele, ma le whaawa wina mai e le whaatuatua i le atua sa mua uatasi, o le tau aveina o le malo. O le tausanga i lua whelua se fulmanitolu na whaatoa aloa ia ailo na tofinga. Ma e manatua ngaruenga le leia le foitoa le atunu u, e le ngata i le whaamupu e ina o whainga mio tonu i whaai unga whai le whaamusinonga. Ai o le ilo ina fui o le sao ato atoa whaai unga whai le malo, ina ia tangia taita inga le lei. I taimi o whaafita o te tele na tula i mai le whainga palo to le lua whelua se fulmanitasi, se ia o mai le taringa malo tele o le whanitanga taita i o atunu o le taupulenga le lua whelua se fulmanitasi. O le whaima suyo sa mua le whale whaamusino i Netherlands, i le whalasia o mta upu e te tau una tangia i whainga mio tonu, e peio a fianga le tau maisi, atoa i ma le whaat ape ino le palemene o sa mua le tausanga taluai, ni isi o vaenga te tele, na mawhai o na mai tau wina i le taimi, o lana whaulaunga o selo i asili le atunu u. Ilona sa muli ilona ofisa na va ai le amana i tele o lana fusisina, e ila tauna o la tunga alu e whaatasi, mai i le nei taimi umi, ma e te le fo ilana sao i le fo ia ino whaafita uli tau i le sawa ino tina matamaitai a to ai mawhanau. E le ngata i lea ua ilunga le sao usua i le whaamaupopoina o le soso i e telo ia Samoa. Ua whaamanino e le whiunga i le komisino le pūlenga o tine mu ma whaalawelawe e tutupu whaafose i. E le esere sawa whaatulanga ina mo taawale ale mamalu le atunu u. E sere sawa whaatulanga ina mo sa o lo whaonga ina i taimi o whaalawelawe. O le tasire nei o mta upu e tele ina fsiringia le to tele, e mafua mai i le masalonga. O lo o iai taimi e whaonga se e le au aunanga i la tau o lo whaafua ina nei taawale. Taulava ina ia wawe ia la tau whemalanga inga, ai e le o iai ninga singa se o lo ave ina tu i nei sa. Ai peitai wa sau noa tanu wasa, o lo o sila tu toa le au whainga arwenga i le whaatuna ina o tiute, ina ia awana i tūla i mai iai ni whaalawelawe i lunga o ala te tele au tau mawhai foi, e tari atu i isi whaalawelawe.
Ma o le ai ai fui I se sawa I talawhia ngai e ona mo mia ina ia wawea ona o ngase I mauta ngase. E o lava I tāwale nei le ame mai e usta ia tula fono bomon le speed limit. Pa wana le me le nei em faina ave le famo mua ia wo tu ngamti nga ina le mai ana fa ngalo la ia le pike ni e lunga e te talo le malo le tunu se I usta ia vanga nei em faiona ave le priority I le tāwale ave mai le wo lunga la wana. Ai o le tula fono ia le tula fono o lo o ia le po ia malienga ma leo fuli ne ia ave famo mora le pea watu lai tu te leo lunga wala ia o lai mai tawina tu langa na ai le ise speed le mete ese maile ufaonga e tavale mai o le te talo fo I lea le komisina ina ia amana ia le tunu utemi uma whaalongo I ngai sa ini ina ia tua banoi ta avale avinga singa se mata avale fui mu e tu iti ai fo I le so ona sawa pe a whai ngō fie fe malanga inga ina ua whaangau ina le awala I le taimi e le ngatau mu o whaalawelawe le sami o le ea e tā pāi lava le tautua a le ofiso tine mu ma whaalawelawe e tutupu whaafu se I. O le a whonoe le masina whau le a fio anga o saina I le itumalo o whale ata wha. E toi ilo le mta upu oi a au nei o leo ia li e to o lua na molia e le matanga winga o leo whale pui ma le ola toi fuata ina. I leo sa whainga taluai, lea ua ta uai le ngua o la fio anga maa a fia ai luna ta ure leia. E peo ni sila fia o ila ua nei e o fia ai tulolo o tele e tolu se fulu ma le lua tau sanga. Matanga loa, maunga loa palu, e wha se fulu wha tau sanga le matu o le soifua. Na o atu tala fau mai vai whanua ma whaia se wha atara noanga ma le tofi o la fio anga. Na ia ta uai le malua pui ngā saina mō na tangata he o lava I sa ua whaia e wao ia ni whaapotaputunga te pulanga I pō, lea e ono a vea ma awala le sawa tuai o whala au whaasa ina I o lato lau whanua. Inga ua angia mai nunga le, ia me se fo I le saunga le, komsinga wha, ia o le yei ma sainga e pei o le nganga ma le wha moe o le la ua le ngofo loa, ia anga ido kausa ili po ai kong wange ke I ua alwa ia makaudi o ia le kunga inga ke ua afia I fua le ma ave le fua pe afia fua ia ai ese mai kulango nga afia fua le kau fua le makongu ai le pe ia ngo fai aku o makongu o makwade le kele o pule ngama me nga fai fongo sa ngoa le alor kui konga ia me se fo ia le la ko lua ma le malu al farisaka la wai kulanga I mea ia o mka upua I e pe e kulanga o le fala u fasa inga I kongol makongu e le alo fo I makongu o le fo wa ia I kula fongo e lima ka inga ngai kongol makofio anga ngai e pe una ia ta ua o le ati lava ma le lau le whaasalanga ua mai o io I le tula fono ua mai a fausia e a li I mawhai pule. Watu o te fōi I le mtanga ruenga o tina ma te maitai ma tā pā ai se whina ngalo le whaamasinonga. Mo so o se isi e maua ua tangu fia, whaatawina pe whaonga ina fōi le marijuana. Aisa ma so o se fuala au e le whaatula whanoina. Whaasala I rungu a mai kongo rungu. Ave le ofisa o leo. Yaki ma le lau kongo rungu. Whaakea ma rungu. Ia kuranga o lewa. Ia kuranga whaasalanga mesa mo me o la au whaasai. So se e ofo ai so kuranga e ofo I kuranga I o sawainga o ki ngā makamaika. Ea wa umanga te ango whai a kore wa umanga maku kula fongo I kai. Mako e wadlewa nga sauru kula fongo a le fongo koe wha mamadu makalangoa. Inga ia sila fia lele ei kangaka ia me fo e fai mai kongo le mako ia malama lele I kulanga wha penga. Na tā ua le pune nuu, wa tūla whono ma whaasalanga ua whaamautu, e mō le saunga le mu o na tangata nuu. E o lava I winga I le tau pulea e mafua mai I le pulea te tau le whaonga ina le awa malosi, ua iei le sala tupe e awhi tā la mō le urua I teime whaamaunia ai,
Se ia o ina tupu so o ma wha solo I le tawhi e sea. O le sawai na fo so o se tina ma tamaitai whaapea whanau, o iai le sara tupe lua hawheta la. Ma o nei winga I le tau pulea e mawhai o na tutupu mai, o na o le tango fia o whala au whaasaina. E le ai ma se mea e maua ai, ngā le paua le kūranga iai, a whape ke alu whala o whasainga. Ia longo winga e whai o le kauwalea, kaulea inga ai, lou a inga, kaulea inga ai, ia o maa kua, kaulea inga ai, lea kongu, me se o kongo loko whale, ia pole ku maa lofo, a o le whaukuanga ia ma le anganga, a wakoe whaia ngā me, a e ngofoa o e ia ma whaalongo le iau maa kua, ia mausikai, le ia se mea lea a fia I fua lo so I fua ma lo wolanga. O loo whaasolo so e suenga le mtanga winga o leo I le mata upu, mata lia I le whaamusinonga le ngā nuu, I le lato mata whaioi. I tala mai atunu mamau, ua taimua le ekalesia metodisi I fiti I se suenga fau, ma le leimo le soifua manuia o na tangatalotu I le maasina mua o le neitausanga. Ua lipotia e le leitio whaavamaloa New Zealand, e whai aio se polokalame e lea ekalesia o ao I le atunu o fiti, e una I ai tangatalotu ai mai se whai whiawu, e tau whialoa le toe whaonga ina o le la au o le ava, I teimi o whiawhianga. O le whai unga le nei na whaia I le whanotele a le ekalesia metotisi, I le atunu I le tausanga wa tuanai, ma ua whinangalo ta itai o le lotu ina ia amata whaatinoloa I le tausanga nei. O le whaamue ngai na ia te ea tui ngase e ono o iai, o na o le taumawhaina o le ava, e mātua ia awhia I le soifua maloloina, ua whautua ina fo I le te leo se taimi e whaaluina, e mafuta ai maa inga, taito o lua ma whanau, o tau a inga, nailo o le iai I whiawhianga ia so umo le soifuanga, e le languna I le mawhana whanau le lio o le a inga, a toa ma le a inga whaale nganga. O le alava whaata ita inga le lei, e tari tonu ta ita I o le ekalesia metotisi I le tunu o fiti, e mawhai o na fsosoani mō tangata uma. Ua whaalia se tasi o li poti ua whaasaralawina e le ofisa whaasaralawa au sitalia, ua whailo ai le isi mafuanga o le tele ai o nambu e a awhia I tangata, o na ua te le se vaenga o vau matua e tātu uina, ai o le vaenga tele leo le si umanga e tele o na tautu ufua ai lea iniseti, o lona winga hawhai e whaawau o na tātu umanofoia. O nā tanga tau le a te le se avanoa e whaasanga tu ia I namu mamimiti o la tutoto, lea e pei na whaamaunia I le lipoti a se tasi o polofesa I le Universite o Cornell I Amerika. O tā ua le taulanga o Rio de Janeiro I Brazil, e tusa ma le 5 salau ma le lua afe, maila whaatawhawha, le te leo se vaenga le vau matua wa tā tuu ma whai ai ni ati nae. Lea lawa mori mawina le pepesi ai o whaamai e whiawea I namu, I tangata umo lo nonofo I lea vai a ai e pei o le whiwa o puna hevi, o le whaamai le sika maisi. O le whiaule nei ua manatu le Universite o Cornell, e te tawuna sila fia e tangata uma, ina ia aua le so ona tātu wina la aua le vau matua, o loo whai monofuanga o namu, awa ua maua I suenga toto tangata soifua ua iai I tino o I tua I ngā namu ese e iwa. O le isi fo ilale nei mafuanga e una ia I pia polo keti, e whaasau ina ile se umanga whaale nā tura ai maise I le vau matua. O tātou tala fōne nā mōle nei vaenga o le aso, manu te leina fuanga o whiangai ma siu tātou atino u.
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo lima fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Numero tasi. Maloto ina, o whea e usupo ia. Ke o te alua tupole asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si talo sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mo i masini ia. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele, ili whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tula i le whare komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Whiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele whapeasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o whapeasa le longa i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Puipuinga wa fianga le pesi ai le fa mai le tenki fiba. Ya matua fa tama ia no foanga uma e tautu ufua mana no foi namu. Fa mamala pisi mau tau tai ta fa fale. Ona ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pa uta avale maisi me fai tino e toa ai le sua vai. Ia matua fa mamala vai nga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepeso le tenki fiba i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se sā mua maroloina, mo nisi whaamatalaga, whaafo tae ntanga wenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Le whaaili rei kei la ui loa o le UB40 marani i pese tautaua o Ali Kemba. Lea o sauni malaka mai Samoa, mo le natu whaafia fianga. I le aso tolu se furu maletasi Januari lua, fe lua se furu male ono. Whaia lea i le Apia Park, a wina mai le company o le agency 43. Se kone seti musika i le na o mam, dad. Ai au fia i fo i mafua le maptanga a mama dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau ka lena, mafua mamao ma le UP40 ma Ali Kembo. I le Apia Park, Januari tolu se furu maletasi lua, fe lua ono.
fai mai sautani o te nofo nofo o te le sau sala sina ue tasi au te filoina sole sota ofi Bole a ave a o e faile o sofi Olo upa ana sa isa sa e So e tali wana sa isa sifo Ele ai ma se fuala awa sa wai lo lo o so So e tali wana sa itai So e tanga i iuta Awe ave fuala au sa suku i le maunga Musu atu Ilo utalinga Awa e te te i beste ta uina i ta ilo ainga Au te tau silava Malelo to atoa Ole usita i ua sili i lenga o ole ma o e poa Olo upa ana ta isa sa e To e tali wana ta isa sifo Ele ai ma se fuala awa ta wai lo lo o to To e tali wana ta isai To e tanga i iuta Awe le fuala au sa suku i le maunga Wow, le pongisa, whaapeo na puni tia lela. Wow, o le langi, o le timu fo i ele muta. O filo na moenga, tō whai malo i mata. Au tilo tilo solo, ele taua ilona loto. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. Mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Le whaamali eina, pau se mea ua o mawaina. Whaalangorango mai, ilo utau au e te mapu ai. Moda le tia ai, se fulu se ne se i whaalavai. Po ole ato whangu, pela vai i se papa mafu. Amu ia la salo, mo file mulo na masalo salo. Se ia lo whamai, olo uola wale mawhai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamaru lea ua e laina. Ia whaamari e ina, mo pau se mea ua o mawaina. I whaarangorango mai, i lo utau au e te mapu ai. Alo whiwa e mawhia, so
o ai le taulanga o apia e la foa ina o ia o se tasi e le alufaina e masai sai o lava lava e le taina puno masamali le se upu e fai mai le uso e sauia le vai nuea e te tau mafaina e mapu mai le paolo e faa malulea ua e laina ia faa malieina o pau se mea ua o mawaina i faa lango mai i lo utau au e te mapu ai le uso e sauia le vai nuea e te tau mafaina i mapu mai le paolo le faa malulea ua e laina ia faa malieina ua pau o se mea ua o mawaina i faa lango mai i lo utau au e te mapua le uso e sauia le vainulea e te tau mafaina i mapu mai le paolo le faa malulea ua e laina ia faa malieina o pau o se mea ua o mawaina i faa lango mai i lo utau au e te mapu ai le uso e sauia o le vainulea e te tau mafaina i mapu mai le paolo le faa malulea ua e laina ia faa malieina ka pau o se mea ua o mawaina i faa lango mai i lo
Toina, o fea e usu po ye. Si o te alua tupo le asi la me tapisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua polo kikian mālo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mosi masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sā o alai vai tele. I le whalo loa mo whatoanga, te mau i masini le lei, masini anga tā o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tula i le whale komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele whapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo inu numero telefoni 225 251 o whapea sa le longa i le 5-3 pe asi fo ilunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fiango le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamai e no whanga uma e tautu ufua mana no whainamu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whaafale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamala vai anga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepeso le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaapso tae mtanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o o.
Arriving at the shores of Samoa for an exclusive one-off concert is the internationally acclaimed, award-winning reggae movement, UB40 with Ali Campbell. Brought to you by Agency 43, this is the great Ali Campbell's first time in Samoa. With hits like Red Red Wine, Maybe Tomorrow, and Here I Am Baby, it is a day of sing-along session for the entire Ainga. UB40 with Ali Campbell will go down at the Apia Park Arena on January 31st, 2026. Now mark the date. It's the spot. Keep an ear, an eye, or maybe a finger for more informations to come. UB40 with Ali Campbell, January 31st, 2026 at Apia Park Arena. Here I am, babe. Come and take me. Here I am, Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau fa la wiloa e fia faya i se tau fa amali loto. Mo le fa mama avenga. Mo oe malau businesi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu fa lua ono tasi fitu. Ma fa fesili mo le vaenga o fa la wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Ni sa tātou whawhiwhianga ia o musika sui whiwhiloi fo i o le tautua fo i maleunanga a lauala leo le siu whonga o Samoa le tuaipi. Ia i le nei foi vaenga o le tauau talitonu ia o lo o whampenao na manuia ia le usu ai o le toatele i tiu te foi mawhaiva. Ia e meise foi o le nei foi ia so whareile le whai unga le vai aso pe ana masani ai. Ia o le nei vai aso le na toa ia tātou ngā ruenga ia meise foi le unanga masani. Ia o le whilo inga masani lava ia o le whai ngā paanga le tātou wala leo nei ma le tātou wala ata. Ia male tātou whale o loa o whātuanga. Ia whapena foi o na wawalua. Ia e whalawiloa nisi o vaenga. Ia o nisi foi o Paul Kalame a whalawiloa le tātou whale o loa o whātuanga. Ia i tūlanga foi pe o na sila fiai. Ia o le nei tai au e fia e whailo atu le aua ma whatasi. Ia ma le sui o le whale o loa o whātuanga. Tūlanga foi. Ia e whalawiloa ai nisi o vaenga ia ale tātou whale o loa whamano atu soi fo manuia soke malo manuia le tausanga fau ia ile nei fo i vaenga o le tau ia Talofa lava ia i lau fionga ia lo tu fo nei tau ia tausanga fo manuia o le tātou po kalame mua nei ia il nei tausanga tu sai fo i male malolonga fo i sai ele le ngaluenga tātou malo ia ngata fo ile ia tu ala whai me fo i whanunga le tau fo tau manuia ma to ia lofa malanga le tātou tama o langi ia ngata fo ile ia fonga ta po i me so tātou watunu ia fa Talofa atu tātou po kalame fa au ia por kalame mua ne tātou fa lo fa anga ma le lua api ngata fo ile ia tātou ti iba i po kalame ia o aso faraili ia o aso taitasi ia fa Talofa atu ai so lava se vaenga lo mo i na mai ele nei fa se launga ngata foi leo tātou fa pito ia fa lo fa ia fa Talofa atu ia ma po kalame nei tula taiau ngata foi leo ia o paanga masani ia o le fa lo fa anga ia te la to lo fie fa yo la to fa taunga ele ngata foi leo la to tonga la au aina la to ma o manga ia ngata foi leo la to fo fie fai vale o le ngata I fale fango taina le ngata I fale ia fa Talofa atu ia la po kalami ia ile nei tu la taia o ngata fo le au fai la manu ia manu palangi ia o mamoi ia o metua o lo ia mai fo tu la ia fa Talofa atu ia tatu po kalami ia wana ngalo ia o le vasko o le fa solo ile tatu fa pitoa ia monisi fo io la fai fatuanga ia ma awani emsia ia tātou fa pitole le la ama tatalo atwa I tu taya e ngata foi le ia martele marno yo ni so tātou lo fa pe
ona whaanga solo i le whale o lo whatoanga ia o lo iai. Nei taimi, te wa misi i lau whaalongo i polo sisil. Na whai wei molo noa tia se tuai i o tātou la. O tātou fisa au tui vai tele, o tātou la i funga lei. Hef sanga tonu la man market. Ia ngata fo i lea mo tele sa la whai o lo i tātou whale o lo. Ia ina mo tele sa la whai. Ia watau tuaina so tātou atunu. Ia vo i tu, o motu. Ia, malo sau noa soke ia i le nei fo i vaenga o le tai au. Ia pei fo i on whantalofan whamalo atu le sunga ia soke i oi o le tātou lua i por kalamele nei ia o tūlanga fo i o whaalau i loa. Ia le tātou whale o loa whantoanga o tital tonu. Lafo tu ia soke ia wa ia i lava ia whalau i loa ia matulanga fo i masani mo le amatanga o le nei fo i tausanga. Tal tonu wa tāpena i fo i le tātou whale o loa ma le pūlenga fo i ma le au whainga ruenga. Ia awa fo i le nei tausanga fo ia ma le tūlanga fo i o le feso soani atu ia i le au whai whantoanga. Ai le ngata fo i lea o le au whai whaiva i mea whainga ruenga mtulanga fo pena. Ia lafo tu ia i tūlanga pe o le ata noa i fo i. Ia i le nei vaenga le tai au whamon mole soke. Ioi. I le lua vai aso talu ai por tolu le sa malo luenga tatou malo. Ai o le au whai whatoanga. Ele o malolo. Ioi. Ele malolo. Moni sa no. Maua la au whai whatoanga le vanoa le. E maua la au whai luenga. Ia mai tauna ia nga le whadolo whatoanga. Ia o isi lava ia fo ia nga ilava ia wa fo tau mafutanga ai ol fai fato anga tamai sa ia matua i pu e vai waina la vade au fainga ruenga i vai soni tu e sa malolo matua i fai la vot fa taunga ia pe o vai la au la vale me a fo e tele ia le au fai fato anga to i fanga le lafu ia na la urola ia tam fainga ruenga ia i te to ia pe bele foi la ia le maumang ai le fai titia le mai tauina fatau le malo tātou atunu i le tua tātou vaila au ia o sila fia fo le malo tātou atunu ia le tātou lua tu aingana o le fitu aso tātou stay ia ngata fo i leo le tātou round up o tātou vaila au ni ese ona malo losi le tātou round up e fai lava si ma losi te lo le tātou round up e ma fai ona e whangaina ia la au e matua i pinila au faala fo ina e so solo to tonu lo fanua faaleanga ina me to pe to langa fa pena pe o la au ni fa pasia na fa imba banga la fa de la fa pasia e fanga ina round up e matua i pela ngata fo i leo la au tele ma fai ona e mana o tape it's for ngaina fo ile la ele on round up ma o matatu size o le tasilita 5 lita ngata fo ile io le luas full lita ngata fo ile io tatu vai la fo ile fitua so ta o stein ia wai o ta wai fa fatoanga ia o le fitua so ngata fo ile io o fanga lafu ia o ingoa sa ngata to vai la au o le si vai la au ia o le round up ia o le si vai la au ia o le stein ia le ngata foilia ia o le tatou fangape e ta o le hui fatoanga o le fangape e o nei ngalo o le ingo sa tatou vaila o le agriquat en fai ona utalu o tatou maumanga ia manisi fo o tatou la au lo fa pe ona fia fangaina ia man tu tatou vaila au le lituen e fa tawina ia ile tatou pe mita ia man tua o pe mita e le o se tu la fono o falolo fatoanga o le tu la fono tatou malo e fa pe ona faila pe mita ona e su atu le malau pe mita fa ali tu ya tai mato fa to ama fai ona mato fa matu winatu ya e vai la au le ta o le fanga pe ya po le tasiaso tu langa le o sanga le mu ya sa o le tu langa le o sanga le mu e le mafai ona fa ta wina le nei vai la e no ma se pe mita ia wai e tatou ona tupu man pe fea ia wai le to po malai i le telefo yo fa lave tupu mai ia la fo ia i nei vai la au pe o tulanga nai pole ai le tatou ofisa wa at tupu mai la ni me fa pe ia Italia o Italia matou fa pe o ia le permit ia se fe matou pe o tulanga na finta i la vona matou fa tawina nei vai la au e no mas permita ai o le fautuanga lava fo i le malo tatou atunu ia te la tu lo fonga ina ni vai la
ia mantua ia sefe le vai la ma ia fai lau pe mita ia mo le tulafon nisi wa sai fa pe ai os tulafon o le tato wa falolo mai matou lo fa tawina le vai la aunik ai mantua o le tulafon o tato malo fai lau pe mita e te anga va ai e fa tau vai la aunel fa pe ia ma le telema no e ni so o tato vai la au ile vai tau nei o timula e fai fa to anga vo ina le mana o fanga le lafo pe o mana o ia talu le maumang ai wo tim man to eta to vai la au le fai ona e sui fa tasi na malau vai la au fanga va afa pe umana e fanga ina 5 minuti ai to ro timu ele fai na fa ngai ele fai na fa ave share vai la au mai le tato vai la au ne ta o le acrylic ia ta o foi la fi fa to ang ia o le sticker por vai la au ne na te fa meu fai ngoi la fai fa to ang o me le ia i tato o le ese o le mau ese tamata filosofia o le fa ngoina ia o le ngo sa o fa to vai la o le acrylic ia au fai ngofe fa to anga le sticker ia o se vai la au fa pi o telema no ino ia wata ma sani fo ia ngana fa fa to anga ia pe suat mo sa vai la au fa pi wata ilo le ia o le acrylic vai le fa pi na ia vai la ia ile tatu la au ne ia malo fa tai pe o tu langa le na ia tantano mai foi ia le sunga ia so ke le tu langa le o le ese o ingoa o vaila au o le lava iai ingoa moni o vaila au ia o le filosofia foi lele ale au fai fato anga mai la to fai atina le ala e fai ngofia e ona mala malama e o tu langa o tau talitonu ia o iai ia le vaenga foi le o tau fa mani loto e fa pena foi ona fisosoni o ani se o tato fa la vilo o talitonu Elena o le paule o vaenga o lo fanga solo e foi fala wilo e talitono foi o vaenga foi o mea foi ngā luenga ia awa ele ngato le o foi fanto anga i le au foi maumanga ia au le tina foi ona tonga la au vaenga foi e fai ona fiso so ani foi vaenga foi pena fa mor soke ia we a mention ina mta pule le tina e o la tonga la au aina awani ngalo ia la toro fi fai fa to anga pe ku kama ka pisi ole tulanga fo e fia fa manato to le malota to tunu ya wa ma sani lava ia au fa to anga I olo o maua ile fa to anga ai mo ila tola ia lo fu fai fa to anga wa ia le ia ila to e to tolo ka pisi matana ola ati lo e manu umolo fia fai fa to anga umolo fia ko ka pisi ai mole famnatu lava ia falo lo fatoanga awani ngata ngalo tomfat susu atu falo lo fatoanga e ma fai ona matu sosoani atu ya tu pe ila to lo mfai ona ma sani la vai la euro fonga ina I le falo lo fatoanga pe o ta o vai la auni pui mai ia ka pisi o leches ngata foi ile teleman no io ta to la au ia e o tatou o fingi, e tatou attack, e ma tatou pirathon. E ma whai ona fsosoan. Ia I tatou la au e pui mai ei. Ia I inseti wha la fua. E ngata fo I lea, o tatou vai la au lea lena o tauina I lea taimi wasol. E ta ora akole, ne whanga wha atasi ma le tatou vai la au ia whanga vau. E ma whai fo ina e whanga ina. Le akole wha atasi ma vai la au nek. Mantua o le ka pisi e sui te mi uma koe fui te mi uma le kapis e fa nga ina la le akole e sui fa tasi mal vela au e pui mai e la e ya se tai mi ola e fo ola le lau vela au le I lau kapis mai tu wai la bon ati ia e man o ta vela au nei e fa pete fa nga ina e lua I tolu vai aso fa to ama fa yona e fa nga ina kapis letes ia mani si fo tulang mani si fo tulang o tatou la e fai on tau mata ngata fo ia o la au fai sua ia malo fa tai so ke fa mol to e se tasi mai ai tua I le fa mam la mai na le vaenga le wa telton e le si fai fa to anga le wa ta pena wa pe o tau sanga fo wa ia e me fo I o resolution
fa pe ia ole te usanga ne ole a failo se fatu anga ia au le fi famanino e na ole tasi le vai la au e fa pe na ona apala ia le talusanga ino le pe mita po o vai la au uma e fa pe na ona mana o mia tulanga fa pe nei fa mo le soke io pe foi na ta no ai le tula o sola e tasi da vai la au o fa ona mana o mia le fa atula fonoina o ila to e fa tawina i le taimine ia pe fu e fa yo fa tonga ia o ta vai la au uma fa lo fa tonga ia e mawhai ona whaatau atu e noa mas whaatula fonoina pena tatou whanga pēla le ia le pēmita le tau na whai ia lau pēmita e nā ta whai lea ia le tatou whaapitoa le na o tau mwhai e wha highlight tatu le tūla uasol ia o le tatou whaapitoa o le veasu fuk ia o lo o ilunga le tatou pengata whailangi tatou whaapitoa ne ia mo le au whai la fumanu ia mane au fai fatoanga ia o tato fa pitone en fa ona ia ngava ai ile luas food pasen ia mane tolu se food pasen ai sila la oi pasene lo watu na mai ele pule ngaman au finga ringa fa lo fa te le fa mama venga le fa mama venga ma o lo wa no foine au wane imisi ai lo fa ata a fa pelo e fu fa tita ingala o le tato pou ia steel post le fa ngai o tanto wa pa manu palang te le pa ulo fa solo taimini o tanto wa fa pitona pa ingana tanto wa poulia po badu steel post 8 ai fa tawina po etas e tolu se furu valu tala ai fa tawina po se furu mantuala e tolu se lau valu fut a taimine ai fa tawina la po se furu na tolu se lau ma le fa tala luas fu pasene lo avese ai fatawina la po e tolu se furu na le fitu se lau iva vat e te fatawina ipo tolu se furu pasene e to e sea mai io la to tau ma san ia mantua le ma po mo le tu langane te wo ye se fete na te we la to fatawini o po e se furu tasi se furu lua mantua e te anga vaala e se furu pasene ai o le tolu se furu pou e te fatawina vata e anga va tolu se furu pasene manaya pe as famanatu na ile malota to watuno ia o lo fa fonga mai la to fo ia mana o mia le fatawina fo yo tato pou ia wai ele na mala ina le male taumat le anga tato pou alo mo wala vando ia e te whaatau ina se tau pa mo wala mo le malo tata watunu ia mana tuole tasi pou tolu sfuru vatala se furu pou tolu se lau mana fa luas furu lau warbesi luas furu pasene tolu se furu longa ilunga ia ngava alo tolu sfuru pasene malo manaya mo le malo tata watunu e fa pena fo tata pou wonu whaatau ina pou e tasi tolu sfuru wonu tala ai fatawina la post fu e ngava ai luas fu pasen ai fatawina la po e tolu se fu ia we na va i tolu se fu pasen ia mo ila to pe se fa mama vengana ma tato fa pitona ia ine malo tato watunu ia ole na pe fu yo na fa la wiloa ia ma failo antu fo ile sunga ia soke ia vaenga foi o lo fanga solo e tato fa la wiloa nei me ane wa ngalo ya te oe ya ma emisia le avanol nei ya le no fa manino le sunga ya so ke o le vai ya so fo te le fa ma avenga ya ma o se tau fa maria loto em fai fo yo na fa ma avenga ya fu ai fo ye lo paketi o ele fai fa to anga o fo ile fai la fu manu ya po o fo ile fai va tanto fa le lo fa to anga ono le tatou taimi soke ia la fotuia ia ile nei vaenga mulmuli ia fa ilo mai foi nisi vaenga mulmuli o le tatou fa la wiloa mai le tatou fa le lo fa to ia ai i taurunga ina ia ma taurunga mai foi tatou proclame ia la le tatou filo inga mo le nei foi tau sanga fa mulmuli soke ia le ngata foi lai o tatou po e ngata foi le o le tatou fertilizer o le ubia fa tau fa tasina ma tatou oso anga talo ia ia mantua se lauta la tanga uia luas fur kilo iva se furu tala
ia ili oso e te whaatau whaatasina whato a e anga wa aila ia lea ile 2% ia mo le mamalu a tātou atunu a e whaatau ina le oso baratanga uia tas taitas whato a e anga wa ai ile 2% a e whaatau ina tas ia e te adua ilau tau masang ia pe o nisi nao tātou loa e ngata foi lea ia pe foi na sau noa ona o tātou tai te le mana o tātou o loa o lo fa nga solo tātou fa pitoa ile taimi nek ai le leilo su atu lunga tātou page fa lo fa to o lo tu na tu o tātou o loa na ia mo le sirfia fo en malo tātou atu a fa pe ini se ofisili ia fa yo ne sia sia tu o tātou la ia ile fa lo fa to ia mo le so so ne fa ia te o ia a me te unei ia vea foi masui o pulenga ma la foi ngalwenga ia mo le tolang faftai ia lo fiong ia o lo tu foi nei tu la gas ia ana ta foi ia o le malo tatu atunu ia o lo o tu wa lo tu fatonga manu ia tele nei ia so Samoa le fa fo ma lo fal ia yo no fufu nga uma ia ila va te ma o lang ia manu ia tele nei ia ia o le na pe ona mai moma fa fo mai lo tanto atunu le felo inga ale tanto por kalame o le Talofa Samoa ia ma le whainga paanga ale tanto wala leo nei ma le ala anta le si ufonga o Samoa ma le TV iwa ia ma le whale o loa o whantoanga ia peion amatari e foi le nei foi tausanga turi tau mai le vai aso fou ia ilona aso ma lona taimi masani le aso foreile ia mo foi se si whailoa inga ma le masui o le whale o loa o whantoanga tala noa ia ma whaana wilo fo inisio la to whaana wilo manisi o loa ma le au nanga wai le ngata ia i upolu nei o na la lai upolu nei ia e mese fo ia o le tātou la lai tasi mo le motu tele sa la fai mantua fo o lo ia la to au nanga i lunga o le online pe o na iei fo ia asi fo le la to Facebook page le Samoa Agriculture Store Facebook page ia wa fo inisio whaana wiloa ia manisi fo yo vaenga ia ona e sila fia mai fia mala ai ia manu te leina fo ile nei asu tiu te mafai vai lau sunga soke ia ile nei fo i vaenga o le taiao fa manuia fo ile tua ia ile fa mai aina o tiu te manga luenga o le nei fo i vai asu le tatu fale o lo fa toanga ia ai mo se si fo poponga le tanto por kalame o le Talofa Samoa ile vai asu fo lo te masani le asu ngafua ai manu te leina le nei aso fa wau pea tātou por kalame whaanga solom wha whiwhianga musika sui whewhiloi tai tolu aina male mamalu si o tātou wa tuno. Manu ia tele le nei fo i aso ia Samoa.